Абон у физкультурон-спортивон ӕхсӕнад «Динамо-йы» гуырӕн бон. Сӕххӕст ыл 96 азы. Йӕ истори ӕнӕфӕхицӕнгӕ у ӕгас бӕстӕйы историйӕ. Ӕхсӕнад равзӕрд 1930 ӕртыккӕгӕм азы Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты адӕмон комиссар Феликс Дзержинскийы хъӕппӕрисӕй. Йӕ фыццаг сӕрдар дӕр йӕхӕдӕг уыдис. Ӕхсӕнад фадат радта мидхъуыддӕгты кусджытӕн спортмӕ ӕмхиц уӕвынӕн. Ахӕм хӕстӕ «Динамо-йыл» ӕвӕрд ис ныр дӕр. Кӕд ӕмӕ йӕ архайджыты нымӕц рагӕй акаст ӕнӕнымӕц спортсменты сӕрты. Уӕдӕ йӕм бар чи дары, уыдон дӕр канд барадхъахъхъӕнджытӕ рагӕй нал сты. Бирӕтӕ та дзы систы Олимпаг хъӕзтыты ӕмӕ дунейы чемпионтӕ. Ӕхсӕнадӕн ис йӕхи дӕлхайӕдтӕ Уӕрӕсейы алы регионы дӕр. Йӕ бӕрны ис 200 спортивон объекты, лӕварӕй дзы се нӕниздзинадыл архайынц минӕй фылдӕр спортивон скъолаты ӕмӕ секциты хъомылгӕнинӕгтӕ. Национ ерыстӕм та алы хатт бацӕттӕ кӕнынц 60 командӕйӕ фылдӕр. Раппӕлыны аккаг у уый дӕр, ӕмӕ ӕрвылаз спортивон ӕхсӕнад «Динамо-йы» хъӕппӕрисӕй Уӕрӕсейы саразынц 100 турнирӕй фылдӕр. Ныридӕгӕн ӕхсӕнады сӕ хъус дарынц спорты 70 хуызмӕ. Уыдонӕй 44 сты, Олимпаг хъӕзтыты программӕмӕ кӕй бахӕссынц, ахӕмтӕ. 1300 спортсмены фӕткмӕ гӕсгӕ хаст ӕрцӕуынц Уӕрӕсейы иугонд командӕты номхыгъдмӕ спорты фӕндзай хуызӕй. Ӕгас бӕстӕйы 230 000 сывӕллонӕй цӕуынц ацы ӕхсӕнады спортивон секцитӕм. 300 000 та бавӕййынц, Динамо Барсы ерыстӕм фӕдары, уыдоны архайджытӕ. Аккаг ӕвӕрӕн ӕппӕт бӕстӕй ӕхсӕнады цардхъомдзинадмӕ хӕссынц Цӕгат Ирыстоны дӕр.